Habari mibeke meligie cha Ekurwasi Factory ya Nyankoba yure bunge ya Kitutu Masaba imeye kaunti ya Nyamira ni gobeso kiriuke murungania ligoririke elio asibanyoro makoye ga chishiringi emerongebere nebere asikira ekilo makoye ta factory nigo ya enanete chishiringi emerongo ene asikire kilo kurende omwakoye ga nigo yaira na magega mono ase chishiringi 15 Fatgad Gesemba nigagutumaja Inganonya factory ya Nyankoba kujya wakana abarimi becaye cishiringi emerongo ebere na ibere asekera ekiro abo batangaine kurasorogongo iga rwagusiye nigo abarimi besokire na kwemurunganirya kibesa ekyo intwe n'abarimi igo tuatore cyaye n'amachiko buna ibwenerete amatabere n'enkoro tugaitirigwa tugakora kirege ntabanya komite bagakonga bagatote buati amachiko ligotonyore girete abantu aba bakorukwa bakarani aba director bagatara kitundu bari kito bagatote bie cyaye gegenderete koni gubiya biya cyo edora nigo yarenga 16 etwarierete 40 shillings lakini karboniga 13 to gwenete koriera 32 nishanga eta singe choboniga toko 22 wanda chi factory chaito igokonyora ng'abantu barororo 90% y'abantu bari kira factory ebali 8 abairi baba director bali geti gosaba yarire so factory chiabeire bune personal business bie family that is why tokonyora nga nonye uwachikipikaji teriko base factories chaito aiga ibaganirie serikali ebakonye asokurekereria enjira kibesa kyatumeka elio abarimi bamanye oboene ase kibesa kyabo kyakorekanira gokia namangana yabono baunjuge bagotebanga nechisegi chiarenge intu chisegi ku chiarenge gusi aiga bo ikoyo sebariete chibese chingana iga chitangana bese arose ginjarengo ekira kitoko boringa intuko chamata gusina guchiboruya na sigisi bake inkitoko eru chibese chisini abaiko baye kuchibese ro machani ngai bare koni ne factory ya itonto sumegetemete which means expenses ya chirenza number 2 omorero itonto wangusa abanta mosomete ko rusi bari mosomerete echaye aba mama mutigete maiga nabatata chintakana nchiro nababora kanko bachari more mo barorerenga imba chandegete egere mocho moche moto bwade simoto kale siesabu motorore singa ichibesa chiachire bakoli gasi muroje nto bwade to kwakana chibesa igolera kala chigoje ransa kaito kurusi besa to kwakana bakoli gasi enese gie korosi gwa semechimi abakoli gasi bajigo toita garba go toita echaye to togore Nonyanigo ibamendire na kuburia serikali yeyo poigo kubakonya azuko batuka aba director be factory echi kyagusi ubogima bwabo bamenyete eki bakagerete bana nigo aba director baiga bago kuruma kibesa cyabaremi asebirenko byigoro abaremi baito banyanguba basafire for a long time mpanya korra ba director bachore twego chigeti baira nega igana batotebinge pona sigento ya salikirite gento gete mbali gocha ground ntoma etia seba chiete bone totagete government ekorera abantu aba auditing ya lifestyle yabo tumanye ngo motareki tochore tumoisonde ndiache anyaorete chibesa akugura chigari abwire bakomwe MCA na amarimo naro bakugura kubatekana amanaya baburirie ababunge abaseneta nonya nabagabana bayibwatiranie ninganeye yekemerige cyae elio kororabuna gokonya bare omuremi nase baganirie aba director banyankoba aboigo baezoke na kumanya baremi be factory eyo bonanase ki barierete kibeza ekyo emeronko ebere na ibere so to koramika monte ko tobwatesia otatoma gomo kamiri totanga suru mutinyimo matubwa to magomo koruabwo chi factory chingao cha basasini inju to bae chae paka mare moto bae mwagache echaye ache temobe moraita yo kotoruanerera bonsi bi bakirete paka bakuri bo chumba bakuri bo gabana bakirete monta montu acho to bara ya becha ba director mbali ko kwana kende bakirete ebintu yabagasanya kokora agetaboni ga bunga baito mubeke differences mubwate chels bikando chitabauti cheino mubeke kando korwa mu MCA baka monto ndebiensi onde biensi yachorire gusi babwaterane babwatie kemerie kegie chae omoremi anyore haki yabo iga abantu baito koruboni gago chibosio nande we shall give orders bosia nande totware amandama nande onye bantu abambali goche ground batwerese nganki kiagerete echaye iteka gutere puli boikoye bagwete siringi sato tutabigu ngantware koguisa tolendo onye twarenge 40 toche 37 Tumai chai
Kinko ripota Gatembe kuraigase bunge ya Kitutu Masabe ywe kutoka Meye County ya Nyamira. Nje Fatgad Kisemba.